La première rame du tram de Liège est arrivée le 16 juillet en Cité Ardente, en plein milieu de l'été, ici au CDMR de Bressou. Depuis, 2 autres l'ont rejoint. Ça fait donc 3 rames qui sont ici dans ce hall de maintenance. Bonjour, bienvenue dans ce tram en commun où on va s'intéresser à ces rames qui sont là. Qu'est-ce qu'il faut pour qu'elles soient là? Comment les maintenir en bon état? Et puis aussi, qu'est-ce qui va se passer pour elles? Des tests, des validations, toute une série de choses sans doute. C'est ce qu'on va découvrir dans ce numéro. Nous sommes très heureux de pouvoir commencer avec l'activité. Nous avons tous les trains déjà prêts en Espagne, justement pour pouvoir les embarquer et les livrer ici à Liège. Ouais, les 20 rames du côté de Bearsheim sont terminées. Hein. Elles sont prêtes pour commencer son voyage jusqu'à Liège. Pour l'arrivée du train, il est nécessaire un lieu de stockage. Le premier point. Et nous avons aussi de l'énergie, de la caténaire. Nous avons déjà les sous-stations prêtes pour livrer les énergies des trams. Nous avons aussi tous les équipements de dépôt qu'on va commencer à tester aussi pour faire une correcte maintenance de train. On a une petite surprise, c'est qu'on pensait qu'elles allaient venir par la route. Ah ouais. Et finalement, c'est un mix. Il y a de la route et le bateau. Pourquoi? Oui. On a vu que c'est compliqué de traverser la France. Il y a beaucoup de restrictions pour les convois exceptionnels. Ça ferait plus de temps et plus de risques que faire les chemins que nous avons établis maintenant. On prend les rames, on arrive jusqu'à le port de Bilbao, on vient par la mer, on arrive jusqu'à le port de Cirbrouge et après en route jusqu'à Liège. Et ça assure que les transports par bateau est un transport avec un temps fixe. C'est un peu plus cher, mais ça, pour nous, c'est mieux parce que ça nous permet d'assurer le temps de livraison. Est-ce que c'est le début de la fin du travail pour CAF? Non, non. Heureusement, nous avons beaucoup de travail à faire une fois que les rames arrivent ici. Nous devons vérifier les correctes interfaces entre les trams et tous les systèmes que nous fournissons, parce qu'à la fin, CAF, nous sommes les responsables de tous les systèmes d'énergie, les différentes sous-stations qui sont dans la ligne et tous les systèmes de contrôle pour assurer le correct déroulement du projet pendant les 27 ans de vie de maintenance. Le tram arrive en 2 parties, donc il faut accoupler les 2 parties, d'un point de vue mécanique et d'un point de vue électrique. Ensuite, l'équipe de monteurs va monter tous les équipements sous le châssis qui ont été démontés spécialement pour le transport. Ils vont libérer le pantographe. En bref, ils vont finir les différentes activités de montage. Et ensuite, on va commencer à réaliser certains essais en statique et à basse vitesse, donc à 5 km/h. On va bien évidemment allumer et éteindre le tram, on va tester la commande du pantographe, on va tester des messages au micro, tester les portes et puis aussi vérifier toute une série de points plutôt sécuritaires. Donc on va vérifier l'activation des différents systèmes de freinage, on va vérifier le dispositif permettant de contrôler la vigilance du conducteur. On va vérifier les phares, etc., etc. Donc toute une série d'essais pour que le tram soit prêt à rouler sur la voie d'essai. La majorité des tests ont été réalisés en Espagne. Donc la plupart des éléments ont été validés sur une rame qu'on appelle la rame type. Et maintenant, les essais qu'on va réaliser à Liège, ce sera uniquement des tests de vérification pour vérifier qu'on est conforme par rapport à la rame type qui a été réalisée. Il y a certains essais spécifiques qu'on ne peut pas faire sur la voie d'essai. Par exemple, tester le tram dans la pente la plus importante du tracé. Ça, il faut que ce soit validé ici à Liège. Le matériel qui est ici dans ce hall de maintenance, il y a un pont, il y a un tour en fosse, enfin il y a toute une série d'éléments nécessaires. Est-ce que maintenant que les rames sont là, ça va permettre de les tester aussi grandeur nature, ces éléments-là? Qu'est-ce qui va se passer? On va bien évidemment tester la levée du tram avec les colonnes. Pour le tour en fosse qui est ici, on va également faire un test d'interface pour vérifier qu'au niveau du tour en fosse et l'interface avec le bogie, tout est en ordre pour pouvoir le mettre en service. Le tech va venir pour installer les valideurs dans les rames et également tester leurs valideurs. Mais les pompiers de Liège vont également venir. Ils sont déjà venus en Espagne pour découvrir la rame
et ils vont revenir avec d'autres pompiers pour en fait faire des simulations d'intervention qu'ils pourraient avoir sur les rames, etc., etc. Voilà pour cette émission consacrée donc aux premières rames qui sont arrivées ici au CDMR à Bressou. On reviendra bien sûr dans ces lieux parce qu'il va s'y passer de plus en plus de choses et on ne manquera pas de vous montrer ce qu'il s'y fait et ce qui s'y passe. Merci de nous avoir suivis. À la semaine prochaine. Le tram, on l'a toutes et tous en commun.